Bonjour bei Miersch TV, wou mer sou lues awer sécher op den Summer zousteieren. A virum Summer ass traditionell nach ëmmer d'Geleeënheet fir eng gutt Affär op der Braderie ze maachen. Déi Braderie vun de Mierscher Geschäftsleit, déi hat wéinst der Pandemie och elo zwee Joer misse pausen. An dofir war d'Union Commerciale et Artisanale méi wéi frou, datt de Stroosseverkaf dëst Joer erëm ouni Aschränkunge méiglech war. Deen eenzegen, deen dëst Joer nach e bësse gestéiert huet, dat war deen, dee fir d'Wieder responsabel ass, wëll eigentlech war et Wieder fir mol keen Hond erauszejoen, an awer waren se komm, d'Hënn a ganz vill Leit, déi sech de Spaass an déi gutt Affären net vun e puer Drëpse wollte verdierwe loossen. Also mir sinn och frou Iech dëst Joer op der Braderie hei ze begréissen. Och wann d'Wieder vläicht net esou matspillt, sinn d'Stroossen voller Leit an d'Leit sinn awer trotzdem gudder Déng an och wann een e puer Prabbelien hei gesäit, trotzdem, 't ass eng gelonge Braderie kënne mer soen. Déi offiziell Ouverture vun der Braderie, déi war beim Centre Marisca a vun do aus sinn déi politesch Responsabel mat der Union Commerciale an den Éieregäscht een Tour iwwert d'Braderie getrëppelt, fir sech do vun de gudden Affären z'iwwerzeegen. Well där goufen et vill, där gudder Affären, wëll jidderee war frou, datt et endlech erëm lass geet. Schéin, dass de mat derbäi sidd, dass d'Braderie 2022 am Häerz vum Land hei zu Miersch. Dat war schonns ganz haart. Ech mengen, all Mënsch weess, duerch eben d'Corona-Mesuren, wéi waren, war keng Braderie. Mee mir konnten ons dofir, hu mir dat eben ganz positiv gesinn a mir hunn ons am Comité nei opgestallt a hunn eben eng nei Braderie organiséiert. Ech wëll och just kuerz nëmme soen, dat ons Union Commerciale dëst Joer 70 Joer besteet. Een nei forméierte Comité vun der Union Commerciale, nei Motivatioun, ginn et dann och schonn direkt Neierungen, mat deenen ze rechnen ass? Elo vläicht net direkt esou, soe mer mol, ons Geschäftsstrooss ass total nei gemeet ginn, se ass e bëssen zréckgebaut ginn, se ass méi cosy ass se ginn, esou dat mer am Fong do eng gewëssen Erausfuerderung dëst Joer haten, fir ze kucken, dat mer awer déi Stänn alleguer gingen ënner Daach kréien. Et sinn awer iwwer 70 elo Stänn wéi matmaachen an dann nach dozou och nach all déi aner Geschäfter wéi souwisou hei an de Stroosse scho sinn, och ze ernimmen déi vum Mierscher Bierg, déi maache jo och wéi soss Joesch maachen déi och mat bei der Braderie. Also et ass schonns, kënne mer soen, e Risenerfolleg. Mee mer gesinn awer elo nach net elo onbedéngt Ännerungen. Ech mengen, déi meescht Stänn, déi enke hei waren, déi maachen ëmmer mat. An déi, déi och ëmmer matmaachen, dat sinn d'Parteien, déi op hire Stänn dann och elo schonn lues mee sécher d'Gemengewale vum nächste Joer preparéieren a sech dem Wieler natierlech vun hirer beschter Säit wëlle weisen. Déi lokal an national Politiker hu sech natierlech och op dëse Stänn gewisen, Mol bei den eegene Leit, mee och mol bei der politescher Konkurrenz. Hei sinn et dann och keng Prozenter ginn, mee si all hoffen op esou vill wéi méiglech Prozenter d'nächst Joer am Juni. Bis dohinner ass et jo awer nach ee Stéck. Dofir zréck bei d'Geschäftsleit, déi vu Miersch, mee och vun auswäerts kommen der ëmmer op d'Braderie. Jo, mir schaffe jo am engen Kontakt mam Maartverband zesummen, esou dat natierlech déi vun der Maartfederatioun selbstverständlech och mat dobäi sinn. An dat sinn déi bekannte Gesiichter, déi awer wéi gesot och soss op de Mäert alt dorëmmer sinn. An dann natierlech ons lokal Geschäftswelt, déi och natierlech hei matmécht. Et fënnt een alles zu Miersch, wat een, wat ee wëllt. Also ob dat vum Handwierker ass bis zum Gastronom, bis zu de Garagen, dass all Mënsch wee matmécht. An ech mengen, dass dat, wat den Erfolleg ausmécht, dat mer all zesummen un engem Strang zéien, dass, wéi ee seet, l'union fait la force. Just op d'Wieder huet een och zesumme keen Afloss. Jo, ech mengen ech hunn déi lescht Deeg näischt aneschters gemeet wéi ëmmer nëmmen d'Meteo gekuckt an ëmmer gehofft, dat ëmmer géingen dréchen duerch den Dag kommen. 't ass jo elo net, soe mer mol, esou schrecklech, mee awer et ka brauch een net onbedéngt haut de Sonnebrëll unzedoen, loosse mer et emol esou ausdrécken. Op der leschter Braderie 2019 waren et iwwregens wäit iwwer 30 Grad an bal net auszehalen. Dat ass dann de Leit och erëm ze waarm an da ginn se och net eraus. Ech mengen, déi puer Drëpse wéi haut falen, déi sinn awer, wann een elo déi Stroossen hei gesäit, ass dat awer elo net dat, wat d'Leit zréckschreckt. Effektiv war d'Braderie 2022 trotz den puer, oder heiansdo och puer méi Drëpsen, e groussen Erfolleg a Miersch als Akafsstad ass och d'ganzt Joer iwwer ze recommandéieren. An d'nächst Joer schéngt dann och d'Sonn op der Braderie. Hoffentlech. vun der Braderie goung et och mat enger Navette an d'SOS Kannerduerf, wëll et ass schonn Traditioun, dass dee selwechten Dag wéi d'Braderie och d'Summerfest am Kannerduerf zu Miersch organiséiert gëtt. Och do hätt ee sech natierlech bessert Wieder erhofft, an awer ware ganz vill Leit komm fir Spill a Spaass, Musik, Iessen a Gedrénks, Zauberer an Rapper an villes méi ze erliewen. Hei ee klengt Stëmmungsbild vum Nomëtteg. Majo mir hunn haut eist Summerfest, dat ass ëmmer Enn Enn Juni an da dann immens frou, dass mer trotz deem schlechte Wieder esou vill Leit hei haut haten. War net esou evident an ech sinn virun allem frou, dass eis Equipe dat super organiséiert hunn. Mir sinn och frou, dass esou vill Leit hei sinn an dass wierklech e grousse Moment am Kannerduerf all Joer dat Summerfest hei ze maachen. Natierlech wa mer e bëssen, waren esou frou wieren, datt mer wéinst der Pandemie zwee Joer näischt konnte maachen. An et war eng immens Motivatioun, dat elo erëm ze maachen. Et war immens Dynamik an den Ekippen, dat ze organisieren. Dat huet eis immens vill frou gemaach. Och natierlech och flott intern bei eisen Ekippen, bei eise Benevollen, eisem Personal zesummen eppes ze maachen. Dat ass immens wichteg, dat zesummen ze maachen. De Moien hate mer jo e ganz flotte Programm an de Moien eng super Mass hei mam Abbé Pierre hei, mat der Chorverband vu Miersch, mat de Veräiner. Dono hate mer e Concert mat der Gemeng Miersch, pardon, mat der mat der Mierscher Musek. Dat war wierklech immens flott, alles benevol. An da elo hu mer dann natierlech Optrëtt op der Bühn, wou se da sangen. Mir haten de Mëtteg e bësse sou Zumba heescht dat, ass sou e bësse sou Danzen a sou. An elo de Mëtteg ass eng Sängerin am Gaang an géint 6 Auer wäert d'Saach dann eriwwer sinn. Eis Kanner sinn natierlech déi opgedréit, wa sou eppes hei ass. Dat ass super, well eis Kanner, déi freeë sech d'ganz Joer dorobber an déi lafen hei iwwert eise 4,9 Hektar groussen Terrain, déi defouléiere sech hei. Dat ass e Mix, ass virun allem ass d'Fest geduecht, fir mat de Kanner eppes ze maachen. Ass déi Grouss dann de Kader maachen, mee et ass virun allem fir d'Kanner geduecht. Natierlech hu mer immens vill Reklamm am ganze Land gemaach a mir si frou, dass mer esou vill Leit hunn. Mee et ass eigentlech ëmmer, dass jiddereen aus dem ganze Land kann hei op Miersch an enker de Site kucke kommen. A mir si frou, wann ech elo déi éischt Zu Replique kréien, dass d'Leit soen, et ass immens flott dat Duerf hei, ech war nach ni hei, et ass immens dat Duerf hei. Duerfir si mir frou, wann d'Leit dat deen Dag kucke kommen. Iwwregens war dat och souzesoen dee leschten Schaffdag vum Generaldirekter. De Jean-Paul Karpen ass elo an der Pensioun an him wënsche mer natierlech vun dëser Plaz alles Guddes an eng gutt Gesondheet. An eiser Summereditioun, dat heescht Enn August, komme mer iwwregens nach eng Kéier op d'Kannerduerf zeréck. Da stelle mer Iech dës ganz wäertvoll Institutioun méi am Detail vir an dann presentéiere mer Iech bei där Geleeënheet och déi nei Generaldirektesch vum Mierscher Kannerduerf. Virdrun kënnt awer nach d'Editioun vun Enn Juli mat ënnert anerem de Biller vun der éischter Editioun vum Musikfestival Mir si Miersch, deen jo de leschten Weekend war. Hei just e klengen Androck fir Iech e bëssen anzestëmmen. Muss ee bedenken, et war vill Konkurrenz de Weekend a mir haten awer gëschter eng 800 Leit. Haut komme mer och un déi Zuel erun. An jo, d'Gruppen hunn och gesot, eng ganz flott Ambiance, se géife gär erëmkommen an dat ass scho schéin ze héieren. Gëtt just nach Crème an de Chamber, Gott sei Dank sinn ech do net Member. Um Nordpol schmëlzt dat éiwegt Äis. An Afrika sinn d'Kricher net zivil, am Noen Osten explodéiert d'Paradäis an iwwerall sinn d'Mënschen zu vill ze vill. Déi ganz Welt steet op der Kopp an 2012 geet s'ënner, oder? Krisen a Kricher ouni Stopp, a wee leit am meeschten dorënner? Fir déi Aarm wéi fir déi Räich ass finito mam Schampes aus Frankräich. Gëtt just nach Crème an der Chamber, Gott sei Dank sinn ech do net Member. Also live spillen, dowéinst mécht een am Fong iwwerhaapt mol Musek, oder? Dat ass wierklech d'Essenz vum Beruff a vun der Freed. Du schreifs jo un denge Lidder, dat ass ee Prozess, dann hëls de se op, da proufs de se an mat der Band an esou weider, awer eréischt de Moment wou s de bei d'Leit spille gees ass deen, wou et wierklech drop ukënnt. Méi dozou wéi gesot an der Emissioun vun Enn Juli. An hei nach e puer Ideeën, wat der nach déi nächst Zäit an der Mierscher Gemeng ënnerhuele kënnt. De Vëlo am Mamerdall ass erëm do. Alles op de Vëlo tëscht Mamer a Miersch heescht et nächste Sonndeg schonn, de 17 Juli, wann d'Strooss tëscht Mamer a Miersch fir Vëlosfuerer an Foussgänger reservéiert ass. An traditionell ass mat deem Vëlosevent och d'Draachefest vun der Mierscher Musek op der Méchelsplaz. Hei ass fir Iessen an Drénken, mee wéi dat sech fir eng Musek gehéiert, och fir gutt Stëmmung mat Concerte gesuergt. An dat war et fir eis Emissioun vum 15 Juli, bestëmmt de Liblingsdatum vun sou muenchem Schüler. Et ass Vakanz a mir wënschen alle Kanner, Jugendlechen, hiren Elteren an och dem Léierpersonal puer relax Wochen. Loosst iech et gutt goen, dir hutt et verdingt. Ech soen der nach wéi gewinnt villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.